Dè nì mi ma chaill mi an t-each, ma chaill mi an t-each a robh mo chreach? Dè nì mi ma chaill mi an t-each, an t-each thug mi a-bhàlaidh? Dè nì mi ma chaill mi an t-each, a chionn gun robh a sheòrsa math? Dè nì mi ma chaill mi an t-each 's nach fhaca mi fear na h-àite? Thug mi ghart do bhoireannach an fhìor seo do tholachadh, 's an tòisich ùr gun a sram na duine dha an àite. Thug mi dhan a' bhèile 's a' phuing a dùin mi leis a' chois, 's an tòisich iad a' breabadh orm 's na tuigean fhèin a' gàireachdainn. Halò? Ciamar a tha sibh? An-diugh bidh sinn ag obair air leasan 11, lesson 11. Ach càit a bheil Sìm agus Catrìona? Trobhad. Seadh, a Chatrìona, dè tha dol? Chan eil càil às ùr. A bheil thu trang? Chan eil mi uabhasach trang. Càit a bheil Sìm an-diugh? Chunnaic mi Sìm anns a' bhùth aig leth an dèidh 10. Ò, dè an uair a tha e a-nise? Tha e cairteal gu 11. Dè bha Sìm ag ràdh? Ag ràdh, saying. Dè bha Sìm ag ràdh? What was Simon saying? Dè bha Sìm ag ràdh? Bha e ag ràdh gun robh e sgìth. Ò, an robh e aig a' chèilidh an-raoir? Tha e ag ràdh gun robh e aig a' chèilidh. Tha e ag ràdh gun robh e aig a' chèilidh. He says that he was at the cèilidh. Can seo. Tha e ag ràdh gun robh e aig a' chèilidh. He says that he was at the cèilidh. Very often in English you drop the word that. He says that he was becomes he says he was. But in Gaelic you always retain the word for that. Here it was gun. Tha e ag ràdh gun robh e aig a' chèilidh. Can seo. Tha e ag ràdh gun robh e aig a' chèilidh. A bheil Sìm a' dol dhachaigh? Tha e ag ràdh gu bheil. A bheil Sìm sgìth an-diugh? Tha e ag ràdh gu bheil. Tha e ag ràdh gu bheil e sgìth. He says that he is tired. Can seo. Tha e ag ràdh gu bheil e sgìth. With the present tense, you use gu for that. Gu bheil. Tha e ag ràdh gu bheil. He says that he is. Notice that you use bheil with the present tense, not tha. Gu bheil. Tha e ag ràdh gu bheil. We'll move on to the future tense, and here we use the form gum. Am bi Sìm anns a' chafaidh feasgar? Tha e ag ràdh gum bi. Am bi e ag obair an sin? Tha e ag ràdh gum bi. Tha e ag ràdh gum bi. He says that he will be. Can seo. Tha e ag ràdh gum bi. With the future, the word for that is gum. Gum bi e, that he will be. With the past tense of verbs such as gabh, you use gun do. Tha e ag ràdh gun do ghabh. Tha e ag ràdh gun do ghabh e biadh. He says that he had a meal. Can seo. Tha e ag ràdh gun do ghabh e biadh. Halò? Mairead an seo. Cò tha an siud? Sht. A Chatrìona. Cò? Sìm. Tha e an seo. Dè tha i ag ràdh? Tha i ag ràdh gun robh thu anns a' bhàr a-raoir gu 11 uair. Seadh. Seadh. Dè tha i ag ràdh a-nis? Tha i ag ràdh gu bheil do bhiadh air a' bhòrd. Ghabh mi mo bhiadh anns a' chafaidh. Tha e ag ràdh gun do ghabh e a bhiadh anns a' chafaidh. Seadh. Seadh. Dè tha i ag ràdh a-nis? Tha i ag ràdh gu bheil i a' tighinn an seo. Bidh mi aig an taigh ann an 5 mionaidean. Tha e ag ràdh gum bi e aig an taigh ann an 5 mionaidean. Seadh. Cheerio. Tha do bhiadh deiseil aig an taigh. Tha fhios agam. Chan eil mi deiseil. Glè mhath, a Chatrìona. Tha mi deiseil. Tha mi a' falbh. Tha mi deiseil. I am ready, or I am finished. You also use gu, gum and gun with a' smaoineachadh, which is the verb for thinking. I think that it is cold today. Tha mi a' smaoineachadh, I think. Can seo. Tha mi a' smaoineachadh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e fuar an-diugh. I think that it is cold today. As with ag ràdh, you use gun and gum for the past and future tenses. Tha latha math ann. Tha, gu dearbh. An robh Sìm anns a' bhàr a-raoir? Chan eil fhios agam, tha eagal orm. Tha mi a' smaoineachadh gun robh. A bheil sibh a' dol dhachaigh? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, gu dearbh. Trobhad. Am bi thu anns a' bhàr a-nochd? Tha mi a' smaoineachadh gum bi. A Shìm. Feumaidh mi falbh. Feumaidh e falbh. Seo, a Chatrìona. Feumaidh mi falbh. Feumaidh mi falbh. Feumaidh, must, I've got to. Feumaidh mi falbh, I must go. Can seo. Feumaidh mi falbh. Notice that you drop the a' in a' falbh when you use it with feumaidh. Feumaidh mi falbh. Seadh, a Shìm, dè th' anns a' phàipear? Chan eil càil às ùr. Tha mi a' dol dhan bhàr. A bheil thu a' tighinn? Chan urrainn dhomh, tha eagal orm. Carson? Feumaidh mi fuireach an seo. Bidh am bus an seo ann an 5 mionaidean. Am bus? Dh'fhalbh am bus. Dh'fhalbh am bus? Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. I must walk home. Can seo. Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. Chan urrainn dhut coiseachd dhachaigh. Tha thu fuar, 's tha thu sgìth. Trobhad còmhla rium dhan bhàr. Ach feumaidh mi fuireach an seo, a Mhairead. You had two new verbs there with feumaidh. Coiseachd. Feumaidh mi coiseachd. I must walk. Feumaidh mi coiseachd and fuireach. Feumaidh mi fuireach. I must wait. Feumaidh mi fuireach. Remember that feumaidh means must. Now, let's look at another similar verb with faodaidh, which means may. And the question form, am faod. Cò tha siud? Mise. Am faod mi tighinn a-steach? Faodaidh. Am faod mi suidhe? Faodaidh. Am faod mi smocadh? Am faod mi smocadh? May I smoke? Can seo. Am faod mi smocadh? Am faod mi smocadh? Chan fhaod, cha toil leam smocadh. An toil leat chocolate? Ò, 's toil. Seo. Am faod mi smocadh? Faodaidh, faodaidh tu smocadh. Faodaidh, you may smoke. Can seo. Faodaidh tu smocadh. We had three forms of the verb there. Faodaidh, you may. Am faod mi, may I, and chan fhaod, the negative. Chan fhaod thu smocadh, you may not smoke. Can seo. Chan fhaod thu smocadh. Another phrase you'll find useful is tha mi coma. It means I don't mind. Perhaps you're asked, do you want tea or coffee? A bheil thu ag iarraidh tì no cofaidh? You would answer, tha mi coma. I don't mind. Dè tha thu ag iarraidh? Uisge-beatha no leann? Tha mi coma. Tha mi coma. I don't mind. Can seo. Tha mi coma. Tha mi coma. Tha mi coma. Thoir dhomh uisge-beatha. Tha i ag ràdh gu bheil i ag iarraidh uisge-beatha. Glè mhath. A dhà. Càit an robh thu feasgar an-diugh? Chaidh mi don bhùth air a' bhus. Ghabh mi mo bhiadh anns a' chafaidh agus thàinig mi dhachaigh còmhla ri Alasdair anns a' chàr ùr aige. Chan eil esan toilichte, chan eil e toilichte idir. A bheil thu toilichte, a Shìm? A bheil thu toilichte? Are you happy or are you pleased? Can seo. A bheil thu toilichte? A bheil thu toilichte, a Shìm? Tha mi coma. Sin e. Dè na tha sin? Not. Sin e. Uisge? Tapadh leat. A bheil sin gu leòr? Chan eil, tha mi ag iarraidh tuilleadh. A-nise? Tha mi ag iarraidh tuilleadh. Sin e, tha sin gu leòr. A bheil gu leòr uisge an sin? Tha cus ann. Cus? Seadh, tha cus ann. There's too much there. Can seo, tha cus ann. Càit a bheil thu a' dol? Tha mi a' dol air ais. Trobhad, trobhad air ais. Trobhad air ais, come back. Can seo. Trobhad air ais. Am bi sibh a' dol gu taigh Alasdair a-nochd? Tha mi a' smaoineachadh gum bi. Am bi sinn a' dol gu taigh Alasdair? 'S dòcha. 'S dòcha. 'S dòcha. 'S dòcha, maybe. Can seo. 'S dòcha. Today, our language sequences come from a cafe and a hotel near Duntulm in Skye. Am faod mi suidhe an seo? Faodaidh gu dearbh. A bheil cofaidh agaibh? Tha, le bainne? Seadh, le bainne. A bheil feòil fhuar agaibh? Tha an t-acras orm. Tha, tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Anna. Seadh. A bheil feòil fhuar agad a-staigh an sin? Tha, gu leòr. Tha, tha i ag ràdh gu bheil. A bheil sibh ag iarraidh salad? Tha, tapadh leibh. Am faod mi smocadh? Faodaidh gu dearbh, ach feumaidh mise falbh. Ceart gu leòr. Hello. Hello, am faod mi suidhe an seo? Faodaidh gu dearbh, ach feumaidh mise falbh, tha eagal orm. Fuirich thusa gus an gabh sinn pinnt. Chan urrainn dhomh, feumaidh mi falbh. Bidh thu aig an taigh a-nochd. Tha mi a' smaoineachadh gum bi. Cheerio. Today we're going to look at three areas where Gaelic is used regularly in a social context. We'll visit the offices of Comhairle nan Eilean, the Western Isles Council Authority, in Stornoway, a school in Taigh Gàrraidh, North Uist, and a Free Church of Scotland prayer meeting on the island of Scalpay. An e sin na planaichean airson an factaraidh ùr? 'S e, thàinig iad a-staigh an-diugh. An urrainn dhomh am faicinn? Tha, cò ris a tha iad coltach? Tha i seo ro mhòr co-dhiù, tha mi a' smaoineachadh. Ò, tha mi a' smaoineachadh gu bheil. 'S fheàrr dhomh fòn a ghabhail a-nis agus thèid sinn a-mach ga faicinn. An uair sin a-nis, a bheil thu deiseil airson a dhol a-mach a shealltainn air an factaraidh seo? Uill, bidh sinn a' falbh air a' mhionaid a-rithist, chì sinn shìos an staidhre thu. Latha math, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha gu math a-nis. Dè do bheachd air seo? Uill, tha i ro mhòr, agus mar sin, tha i ro fhaisg air na taighean. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Ò, tha gu dearbh, tha iad ro fhaisg air a chèile. Seinnidh sinn dà rann às an 11mh Salm thairis air an 40. Dean tròcair orm, a Dhia nan gràs, gu tiocfar saorsa mise. Rèir lìonmhorachd do thròcair chaoimh, glan às mo leasantas. Tha sibh an dèidh trang a bhith. Tha sibh an dèidh dèanamh dealbh-abhainn an seo. Tha sinn a' dol a mhìneachadh an abhainn a tha seo, ma-thà. Innis thusa dhòmhsa, a Dhòmhnaill, mu dheidhinn na h-aibhne seo. Is e Abhainn an Rìoghain an t-ainm a th' air an abhainn seo. Tha i a' ruith a-mach à Loch Òsta, sìos Rubha na Machaire agus gu Tràigh Stì. An do bheachdaich thu air nì sam bith mu dheidhinn a' chùrsa aice, a Sheonag? Thug mi an aire gu bheil i gu math lùbach. Dè as coireach gu bheil i mar sin? Tha i lùbach airson gu bheil an talamh cho còmhnard. Dè tha annasach mu dheidhinn na h-aibhne, a Mhairead? Nach eil innte ach creutairean beaga. Creutairean beaga? Dè an creutair beag a chunnaic thu fhèin ann, a Dhòmhnaill? B' e an lodainn, agus 's e sticklebacks a' Bheurla a th' air sin. Dè chunnaic thusa, a Sheonag? Chunnaic mise pond skitter. Janice, dè chunnaic thusa? Chunnaic mise dealbh agus 's e leech a' Bheurla a th' air sin. Mairead? Chuala mise seòladar-uisge agus a' Bheurla air sin, 's e water boatman. A-nise, na bonaidean. Ann am pàirt a 10, bha Anna a' falbh às a' bhùth. Agus a-nise, tha Dòmhnall ag iarraidh nighean ùr anns a' bhùth. Am bi Anna a' tighinn air ais dhan bhùth tuilleadh? Cha bhi. Dh'fhàg i a' bhùth. Cha toil leatha na bonaidean agus an tartan. Tha fhios agam. Càil ach clò. A Chatrìona, bha mi a' smaoineachadh. Dè? Am bu toil leat obair ùr anns a' bhùth agam? Uill, 's dòcha, ach tha obair agam an seo. Faodaidh tu falbh. Faodaidh gu dearbh. Cha toil leam an obair seo co-dhiù. Uairean fada, cus coiseachd, agus chan eil airgead math ann. Tha mi a' smaoineachadh gum bi thu glè thoilichte anns a' bhùth. Mi fhìn agus Eilidh. Thu fhèin agus Eilidh agus mi fhìn. Uill, tha mi toilichte. Dè an uair a tha e? Tha e leth-uair an dèidh 10. Feumaidh mise falbh. A bheil thu ag iarraidh tuilleadh cofaidh? Chan urrainn dhomh. Bha siud gu leòr. Agus co-dhiù, feumaidh mi dol air ais dhan bhùth. Chan eil duine anns a' bhùth ach Eilidh. A bheil thu deiseil? Tha, tha mi deiseil. Tapadh leat, a Chatrìona. Tapadh leat fhèin, a Dhòmhnaill. A bheil thu a' dol air ais dhan bhùth tuilleadh? Chan eil gu dearbh. Ach tha obair gu leòr ann. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil. Feumaidh mi falbh, 's dòcha. Càite? Ò, chan eil fhios agam. Glaschu no Lunnainn, 's dòcha. No, chan eil fhios agam. A bheil thu fhèin toilichte a' fuireach an seo? Toilichte gu leòr. Bha ise toilichte leis a' chèic agad. Cò? Eilidh. Tha mi a' smaoineachadh gun robh. Tapadh leat, a Chatrìona. Agus ciamar a tha na digs ùra agad fhèin? Tha iad math, 's toil leam taigh Iain. Ach an toil leat Iain e fhèin, a Chatrìona? Am bu toil leat fhèin Eilidh nuair a bha thu a' fuireach ann? Ach, feumaidh mise falbh. Feumaidh mi fhìn falbh cuideachd. Tha sinn uabhasach trang, tha cus obair agamsa co-dhiù. Tha sinn ro thrang. Feumaidh sinn nighean ùr anns a' bhùth. Ach cò? Bha mi a' smaoineachadh air nighean. Ò? Chunnaic mi i an-diugh. Ò? Tha i a' tighinn còmhla rinn. Cò? Catrìona. Halò, Eilidh. Dè bha dol anns a' bhùth an-diugh? Bha gu leòr. Ò? Bha esan toilichte, tha na bonaidean a' dèanamh math a-nise. A bheil? Agus tha ise a' tighinn don bhùth. Bidh i ag obair anns a' bhùth a-nise. Cò? Catrìona. Halò, a Chatrìona. Tha Eilidh ag ràdh gum bi thu ag obair anns a' bhùth a-nise. Tha mi uabhasach toilichte. 'S tha Eilidh toilichte fhèin. Nach eil, Eilidh? Tha, glè thoilichte. Bidh i a' fuireach an seo. Feumaidh i falbh. Carson? Cha toil leam daoine anns an taigh. Bha thu toilichte gu leòr nuair a bha Alasdair a' fuireach an seo. Bha, ach dh'fhalbh e. A bheil sibh ag iarraidh ormsa falbh? Chan eil. Faodaidh tu fuireach an seo. Tha e ceart gu leòr, a Chatrìona. Ach Eilidh. Eilidh, tha Eilidh ag obair cus, tha Eilidh sgìth. Eilidh, thalla agus dèan cupa tì dhomh fhèin, dhut fhèin, 's do Chatrìona. Today we started with the Gaelic for saying, a ràdh. Tha e ag ràdh, he says. In English you say that he was, but you can also leave out the that. He says he was. In Gaelic, the word for that is always used, and it can take several forms. Take the past tense, for example. He says that he was at the cèilidh. Tha e ag ràdh gun robh e aig a' chèilidh. The word for that is gun in this case. Let's look at it again. Dè bha Sìm ag ràdh? Bha e ag ràdh gun robh e sgìth. Ò, an robh e aig a' chèilidh an-raoir? Tha e ag ràdh gun robh e aig a' chèilidh. With the present tense, that is gu. Gu bheil e, that he is. A bheil Sìm a' dol dhachaigh? Tha e ag ràdh gu bheil. A bheil Sìm sgìth an-diugh? Tha e ag ràdh gu bheil. Tha e ag ràdh gu bheil e sgìth. He says that he is tired. Can seo. Tha e ag ràdh gu bheil e sgìth. You'll notice that robh and bheil are the forms you use with that. Gun robh, gu bheil. The future is gum bi, gum bi e, that he will be. Am bi Sìm anns a' chafaidh feasgar? Tha e ag ràdh gum bi. Am bi e ag obair an sin? Tha e ag ràdh gum bi. With verbs such as gabh, that becomes gun do. Gun do ghabh e, that he took. We'll see that in the revision sketch. Halò? Mairead an seo. Cò tha an siud? Sht. A Chatrìona. Cò? Sìm. Tha e an seo. Dè tha e ag ràdh? Tha e ag ràdh gun robh thu anns a' bhàr a-raoir gu 11 uair. Seadh. Seadh. Dè tha e ag ràdh a-nise? Tha e ag ràdh gu bheil do bhiadh air a' bhòrd. Ghabh mi mo bhiadh anns a' chafaidh. Tha e ag ràdh gun do ghabh e biadh anns a' chafaidh. The word for that is also used with a' smaoineachadh, thinking. Tha latha math ann. Tha gu dearbh. An robh Sìm anns a' bhàr a-raoir? Chan eil fhios agam, tha eagal orm. Tha mi a' smaoineachadh gun robh. A bheil sibh a' dol dhachaigh? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, gu dearbh. Trobhad. Am bi thu anns a' bhàr a-nochd? Tha mi a' smaoineachadh gum bi. A Shìm. Feumaidh mi falbh. Feumaidh e falbh. Seo, a Chatrìona. Feumaidh mi falbh. In today's programme, we also had feumaidh, must. Feumaidh sinn falbh. We must go. Not a' falbh. You'll notice the a' of a' falbh is dropped. Feumaidh sinn falbh. Here you had feumaidh with two new verbs, coiseachd, walking, and fuireach, waiting. Seadh, a Shìm, dè th' anns a' phàipear? Chan eil càil às ùr. Tha mi a' dol dhan bhàr. A bheil thu a' tighinn? Chan urrainn dhomh, tha eagal orm. Carson? Feumaidh mi fuireach an seo. Bidh am bus an seo ann an 5 mionaidean. Am bus? Dh'fhalbh am bus. Dh'fhalbh am bus? Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. I must walk home. Can seo. Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. Chan urrainn dhut coiseachd dhachaigh. Feumaidh mi coiseachd dhachaigh. Chan urrainn dhut coiseachd dhachaigh. Tha thu fuar, 's tha thu sgìth. Trobhad còmhla rium dhan bhàr. Ach feumaidh mi fuireach an seo, a Mhairead. Faodaidh means may. Faodaidh mi, and it is used in the same way as feumaidh. The question form is am faod, and the negative or no form is chan fhaod. Cò tha siud? Mise. Am faod mi tighinn a-steach? Faodaidh. Am faod mi suidhe? Faodaidh. Am faod mi smocadh? Am faod mi smocadh? May I smoke? Can seo. Am faod mi smocadh? Am faod mi smocadh? Chan fhaod, cha toil leam smocadh. An toil leat chocolate? Ò, 's toil. Seo. Am faod mi smocadh? Faodaidh, faodaidh tu smocadh. Faodaidh, you may smoke. Can seo. Faodaidh tu smocadh. We had three forms of the verb there. Faodaidh, you may. Am faod mi, may I, and chan fhaod, the negative. Chan fhaod thu smocadh, you may not smoke. Can seo. Chan fhaod thu smocadh. Ach feumaidh mise falbh. Bidh sinn air ais ann an seachd latha.